Buongiorno signori, quest'oggi vi leggo una poesia di Attilio Turco. I sonetti, tratta dai Sonetti veronesi, parte quinta, Trento e Trieste, I fornitori, 1924. I fornitori. La guera l'à portà dei dispiaseri, ma qualcheduno l'à ciapà dei besi. Ho incontrado in via Nova, giusto ieri, un fornitor, i è tuti quanti stesi. Come le va là? Caro, afari seri. El m'à risposto lu: se le savesi, sta guera la m'à meso dei pensieri, la m'à scombussolado i me interesi. Dal bon? Te 'l digo mi. Proprio dal bon. Ho sempre fato scarpe col carton, adeso per fornire i militari ghe ne metea de manco. Ma, fioi cari, i m'à saltado su con serti afari. Ho perso i besi e squasi vao in preion. Scombussolato, scombussolato significa sconvolto, scombussolato anche in italiano. I besi sono i denari, i soldi. Vao è dal dialetto veronese e quindi vado, è il verbo andare. Bene, se vi è piaciuto come ho letto la poesia, vi chiedo il favore di sottoscrivervi al mio canale e vi chiedo anche il favore di correggere il mio dialetto veronese. Grazie mille, arrivederci.